Hari ini aku pergi ke bakau-bakau. Ini spot mancingnya. Aku rakit pancingnya dulu. Untuk udangnya aku potong kecil-kecil. Aku langsung masuk ke dalam bakau-bakau. Ini spot mancingnya. Di bawah sini ikan kecil-kecilnya banyak. Umpannya aku pasang. Habis itu pancingnya aku lempar. Ini tinggal tunggu pancingnya dimakan. Sekarang aku buat pancing kecil juga. Umpannya aku pasang. Sambil menunggu pancing yang besar dimakan, aku mancing ikan kecil-kecil. Ini aku strike. Ini kalau digoreng kering enak. Ini